Her kişiye verilen hafaza melekleri vardır. Muhafaza melekleri amellerini çıkarır, rızıklarını indirir. Yüce Allah meleklere verir, melekleri indirirler. Şaban ayının 15'inde melekler o kişiye ait rızkın çıkmadığını görünce hafaza melekleri o kişinin öleceğini anlar. Hafıza melekleri demek ki rızkın çıkmadığını görünce yıl içerisinde o kişinin öleceğini anlarlar. Hammad'ın şöyle bir rivayet var bir kitapta, şöyle deniliyor. Gökte acayip büyük bir ağaç var. Yani bir ağaç düşündünüz ki 6 milyar yaprağı var. Tabii yani ben öteki bir alemden bahsediyorum. Dünya ölçeğinde konuşmuyorum. 6 milyar yaprağı olan bir ağaç diyelim. Ne zaman ki her kişi için de, yani her yaratılan için de bir yaprak var orada. 6 milyar işte yapraklı bir ağaç düşününüz. Ne zaman bir yaprak düşerse o kişinin, yani benim yaprağım var orada. Benim yaprağım düşünce ruhum bedenimi terk edecek demektir. Melekler böyle anlıyorlar. Kudreti sonsuz bir ilah var. Kuvveti sonsuz bir Allah var. Ve o Allah Celle Celaluhu tecelli ediyor. Bazen kainatı kuşatan, varlığı kuşatan, işte 6 milyarlık bir ağaç düşününüz. 6 milyarlık yapraklık bir ağaç, her yaprak bir insana işaret. Yaprak düşünce insan ölmüş oluyor. Berat gecesi Şaban ayının 15'i bütün amellerin keskinleştiği, hacılar bile belli olurmuş. Umre'ye gidecekler bile o gece belli olurmuş. Denilir ki Şaban ayının 15'inde Azrail aleyhisselama liste verilir. Hatta deniliyor ki adam arsa almış, bina yapıyor. Halbuki listede adı yok. Veya listede adı var. Ölenler listesinde, yaşamayacaklar listesinde adı var. Evet, Cenab-ı Allah bizlere halinin farkında olan, ne yaptığını bilen, şerden uzak durmaya çalışanlardan eylesin.